Chinkholam thilhangol nu, na min a hung kichem chem kit tai, ani ve o eiti. Ahile video chu iga ve na hile. A title jong chu. Ima jouse akicheh e, Soneo chungchang jong. Thilha le kaosen board exam masanga that gu. 24/1/2026. Kida umdan hi, kida umdan hi tabang mihem khat inam sunga ana pen kha a. Hitia hi, thilha lenggam kehlet bep dinga panla hung um hina. Da umdan, da umdan ka sopi teho, da um behseh jeng e tilou sei ding dang umlou ahi. Hia chu, hiche thilhangol nu hin, kei chungchang ipi sei a, ipi asei doh momo ham ti chu tunin nave kit hitiuvin, angol toh tuin ana deng kit hitiuve o, idip lou diu ahi hiche nu hi. Hitia kichem thei mihem kiti chu dip lou hel ding ahi. Bible khu isim a hile na ka sopi teho. Jacob bung 2 chang 19 lang ho khu isim a hile. Thilha hon jong Pathen chu atahsan uva, kiti hot hot u ahi ti chu. Bible chu isim a hile na. Ahile 21st century hung tauvin. Lamka sunga thilha langnu. Chapang khankho hoilai jouse sunga la thilha vop dan a, bol a, thilha ngol a ngolsah nu. Hiche mi meng nu hin Pathen thu jong akichat thei lou ta chu. Bible khanglai a thilha hon Pathen akichat a kihot ahin. 21st century a igam sunga thilha hung langnu hiche Chinkholam Pathen thu jong akichat thei lou ta chu. Akhoh ta chu. Ipi thilha hitam, hoilai manufacturing company a kona Diabol mancha a hung peng doh ham na. Pathen thu jong kicha thei ta hi e, hiche hin. Mihem thilha kahi poi, mihem kahi, Pakai lhacha kahi akiti chu. Ahivang Pathen thu kichat thei lou chu. Thilha in man Pathen thu kicha thei a, ama mihem a kigel a, Pakai lhacha toh kigel a, Lhagao Theng toh kihou jing nu, aleitol a Jesu hung kumlha jing a kisei nu hin. Pathen thu jong kicha thei ta hi e, ipi mihem ham. Bible kiti holy ti lou chu la. Hiche thilha atia ahin jon lut jia, hiche holoi thusei khu Pathen in ahin sol e tisah jia. Ajom a reng ngan thusei a, amuda jouse thilha ngohsa, amuda jouse keihon kamanchah e tisah a. Hitia hi kichem ahi, hiche nu hi. Hiche gulpi hi. Igam sunga thilha lang koima um tapoi e ka sopi teho. Thilha lang hi Chinkholam bou ahi. Aban le atil tolpa Thanglinsei bou ahi. Tunia ihin vet nu, hiche lai chapang tou nu ngoi deh doh a lha nu jong hi Chinkholam in abol ahi bou ahi. Mi jouse psychological scam abol a, adamlou khat hi adammo a sei a, thilha vop lou khat hi thilha vop a sei a, hitia kichem jing ahi. Hichea ahin lhep lah insung ho loi, mi ngol mong mong nahiuvin, na future jouseu hiche thilha nu anga hi nakijuh mang kei hiuvin, nombuh nahi leu, Satan in nachate ho jouseu khankho future bei kian lha ding. Hiche chapang ho jong koi ham, ve tao. Kahet kha tabang ani chu. Kikhul khul le kahet gam diu chu abon vai. Hoilai koi koi chapang niu ham. School kaina uva principal ho jong hin namu soh kei diu hin. Hitabang chapang ho loi hi. Ani ve tong. A future hung bei di chu. Ajeh chu Diabol in ahinkho kichoh doh hita chu. Oh. Ajeh chu Diabol manchah nu Chinkholam anga kijong lut dinga ahinkho ajuh doh ta chu chu loi. Chule hitabang hin sin, hinkho kha. Anu apa mingol ho loi sisi. Diabol in nadu na in pi diu hi. Nachateu Pathen in melhoi tahtah ding le talented tahtah ding le ama min suloupi dinga naobu nahonpeh uva, chikhai thei a nasem nahon, thilha anga nakijuh doh u hi. Ani ve tong. Thilha koima umlou pi chu. Hoilai a nanghon, ipi nabol khel uva, thilhan hitia bol ngui deh doh dinga hinkho naman doh u ham. Hoilai a ipi nabol khah uva, hichan gei gotna chang thei dinga, nachung uva thilha bah kai liu dinga um nahiu ham. Koima dang eipoi, ima dang eipoi. Hiche mi jong nu Chinkholam in, anu apa nalhep lhah uva, hiche anu le apa te loi chu, hiche nachapang ho hi, natil ngol deh nalam uva, thilha anga kijuh juh dinga hitia hinkho naman u ta chu. Thilha koima umlou pi chu, hichea mi sudam thei nu natiu, najut nu hi chu o thilha nahet lou ham. Hibanga hi nangol thei u. Chapang melhoi tahtah hi namu lou ham chu loi hi. Future bright thet thet dinga Pathen napeh u hilou ham. Hoilai chu ipi poison nakineh khah uva, ipi naneh khah uva, thilha bol kahiuve nakiti u ham kati chu. Lhagao thua kitulut lou, Pathen thu kichatna neilou insung nahiu jeh uva chu, hiche thilha nu in kichepna naneiu chu. Kihet tao. Nachateu future khompi dinga nakineppi ho loi hi. manlou hung suh diu chu. Ahi chu, thilha pu anga dinga kipelut thei khop dinga nalhep ngol uva, tua hiche mingolnu angsunga kihe ngoi lele dinga nahin jonlut kit u. Viewer ho, tuni umchan hi vetau, hiche chapangnu hi Chingkhulam kichepna hi namu diu chu vetau. Bible khanglai kaobol ho hitobang mihem koima umlou pi chu. Thilha bol kaobol ngui khinkhen koima umlou pi chu. Chingkhulam kiti nu hi psychological scam bol a, hitobang inam sung uva insung ngol chihna toh kimat lou mihem ho loi hi atil ngol dia, hitia kichepna man chu. Akira movie khu navet kha uvam? Angol lou beh khat, mingol ahi tia ampong mat uva, na, torture abol uva, angol dan a um, amingol jel a koi le min mingol a mu jeng chu. Chutobang chu nahiu chu. Hiche mingolnu natahsan kha tah jeh uva chu, ahinkho hi Satan a dinga aju ahi tah jeh a chu hiche Chingkhulam hin mingol sese chunga thaneina thei ding Satan jong chan ama manchah ahi chu. Chuchu nakihet lou chu me. Hiche ham Chingkhulam gospel nabol dan? Hiche ham gospel kipan thupha? Jesu Christa ngailutna mi thupha nahil dan hiche ham? Christa ngailutna nahil ham? Mihemte huhhingna thu nahil ham? Ahilouleh thilha thu navetsah ham hiche hi? Oh. Hiche mi mengnu hi na, tuni nei bolchah diu hi. Ipi ahin seidam ngai hiti ve. Nalungthim cheh in Jesu thisan kisel go uvin na. Satan ga ni ga lou kiti chu hiche hi bang ga le le. I melmau Satan hi ho, hiche hi me het thei lou pau. Adam ho boinau chu hiche het thei lou jeh uva chu boi le na. Hiche mingolnu thilha nu hi Pathen thu la kicha thei tapon, Pathen thu kiseipeh ung le alung alai a achang thei pon. Viewer ho nahet ding beh uvin nan seipeh ung kati. Ngaitung. Gal kiti hi, kichen tah Pathen thu in ipi ham eiseipeh chu, chuteng le ipi ti sat diu ham. Ephesi bung 6 chang 10 na isim a ahile, achaina keiyin Pakai athah thilbol theina a chun hat uvin ati chu. Diabol lungthim gilou tin cheng masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengsen kivon uvin ati chu. Diabol milhepna ho le gitlouna ho jouse a kona idinna diu chu Pathen galvon ahi ti chu. Hiche Pathen galvon chu ipi ahi tia, chang 14 na pat a isim a ahile, Pathen galvon thutah in kong kikah uvin. Pathen galvon chondihna ompho kikah uvin. Pathen galvon kipan thupha keng chu kisem uvin. Pathen galvon tahsan lum pan uvin. Agiloupa thalpi natin jou theina ding uvin. Pathen galvon huhhingna lallukhuh chu kikhuh uvin. Bantah le Pathen galvon lhagao chamjam pan uvin ati. Hichu igal len pen u isat diu dan. Imelma len pen u chu Diabol, vannoi leiset pumpi lhemlhapa, mijoupa, Pathen hinompa, haodeipa. Hichepa lhepna le hichepa mi suhngolna idou jou theina diu chu Pathen thu umsun hi ahi ti chu. Thutah a kong kigah ding u, ompho chondih, Christa chondihna kigah ding u, ikisil ding u, kipan thupha ilhangsap ding u, ati. Lhagao chamjam ipat ding u, huhhingna lukhuh ikikhuh ding u ati. Hichu gal sat ding na. Hiche nu, hiche thilha toh kihou a, hiche thilha toh kichem nu hi, Pathen achunga na antoh ding hin, ingahlel lou diu ahi. Oh. Ama hi la Pathen natong dan a kisei. Pathen toh kihou dan a kisei. Lhagao Theng toh kihou jing a kisei. Jesu Christa ka leitol a hung e ti toh. Gabriel vantil ka room a hung e ti toh. Hoilang mingol khat. Thilha ho hung lut chi chan u ya hung chet ni ya. Tai ho Pathen chate sese pan diuvin. Pathen ho a ki ho te pan va. Chi thilha i do diu chu ma. Hiche chapang hi thilha hilou pi chu. Nang psychological scam a lhalut mihem hi bou chu me. Anu apa ngol jeh a hitia hi hung ki sacrifice chu me ahinkho hi. Nang thilha pen anu apa nalhep ngol la hiche nu le pa mingol sese in hitobang achate mel hoi laitah, future hoi laitah, Pathen manchah thei ding laitah hi thilha tun dan a nabol uva, hiti ro nahiu chu me. Chingkhulam kiti nu a thusim tamtah um chu, ahivanga kisei nom lou hi chu. Aman mi hinkho ngan in ajat jat in kichem be ta. Nikhat ni le Pathen in tua kisonna pen u akulpiu hi ahin voh chim ni ni le, ei seisei ngai lou pi chu. Tui le nang kilet doh di chu. Ajummona jouse, angolna jouse. Na changa ni kisurrender na nang lhu di tam ka tham ngai am. In the name of Jesus. Hiche chapang ho lou hi na, a future jouse u thilha anga kijoh doh ta chu. Ani ve to. Nang man dinga ka ti bot na lu dia. Jesu. Mi aning a suh ding, mi aning a si ding, alol a meh ding, a-op phang a chup ding, a-o a chup jal jih ding. Mi apen sa chu. Hitia hi kau sibol jong hilou, chapang melhoi sel. Kau kiti, thilha kiti, Satan kiti chu mi hinkho suhset hi chu. Garisin ka manga pa bang chu. Atahsa u si kia chan he ti chu. Hichu lou hi vetang vo, vetang. Hoilai koi thilha bol di ham chi hi. Mai jol sel, mel jol sel a um a. Hiche mingol nu in lungthim a scam abol ngan hi chu. Hitabang insung mi a pamai na kisah lou ham kati chu me. Nang o tabang insung jeh a hichu tabang kichim hi chu. Hiche mingol nu hi kichim hi chu me. Abana koi in ja kit dem, koi insung na in ja kit diu ham. Pathen in mihem te lah a dia tu le tu khang a dia miracle loupi pen apeh chu medicine hi chu. Kijen tang u. Na hinkho a hi annual check up jong na nei kha u nam. Na organ function u itabang hinam. Na lungchang ho, na liver ho, i kal ho, itabang chang gei function hinam jong kicheck dom dom tang u. Na hinkho hi. Nak nang nak thim u le. Gamte bol kahi tam. Site bol kahi tam. Na hiti a chu hiche mingol nu hi kichim chim hi chu me. Nangho tabang mingol ho jeh ahi. Na lungthim u hi superstitious belief tabang ngan nalai chu me. Hichan chan gei a chate lekha simsah gam ta chinggu mo mo um lou, um mo, um mo mo lou. Society scam nahiu chu. Society natna nahiu chu me. Val behseh hi tang. Pathen thu na kihil u hi ngai tang. Pathen thu kihil ngai gu mong mong lou bia thilha bouseh na dal na dal u. Pathen tahsan leu chu hitabang hinkho hi mang hih ve tau chu. Hiche thilha khat kom na jot uva, Pathen kom jon dan a na kigel gel kit u jong. I kihou ding ham, ka tha ding ahi. Na ja uve thusei chu. Ti jeh a chu ka sei chu. 21st century thilha ngol nu Chinkholam in Pathen thu jong kicha tapoi. Thilha kiti ho, Bible khang a ni kihou jousen Pathen a kicha soh kei uvin. Chinkholam thilha ngol nu in Pathen a kicha tapoi kati tina chu chu hi chu. Na mu uva. I kihou ding ham, ka tha ding ham. Kiti mong mong chu. Pathen thilbol thei pen hatchungnung Pathen jong Satan chu atha lou pi chu tua. Nangin hoilai chu thilha na tha jing got ham kati chu. Na nop le lakh 1 lakh 2 na tin, na nop le lakh 3 na tin, o mingol, mengpi. Hiche mi hoilai tah in na kichat ham kati chu, tulai hou na tong ho. Ipi ham na kichat u hi, hiche mingol nu hi. Akisun na hi Pathen jong hilou, thilha jong hilou, akisun na hi ipi ham khat ho koi chu akisun na hi. Hiche man a hi, chinu chunga hi imacha bol ngam lou a i um diu ham. Ei, hiche jeh a hi thilha hou nu, thilha hou te kiti le nom kei kit lou. Ahivang chu thilha toh kihou hou jing u. Kibung butun liu jing chu ngol la nu. Ipi kisei be ding ham na. Tuni Chinkholam pho pho lang ka pho lih doh di chu. Ngol behseh, ngol behseh. A kei min beh hin hung kichep da ji ta ta, a kei min hi aphan hin pha ta lei ve ta. A Pathen thusei lam lou. Mi hina khat pou, mi lhinlelna khat pou, mi mitmona khat pou, mi hoimo mona lai pou sei in tin thilha te, ahi thilha ten ka manchah ti pou a mi kiphin kiphin jing chu na. Adu hol got hi chu me. Pura tho thu ngan chu ve tau, hoi tam ve tau. Hoilai kho mittui long a. Chubang a kap nu chu mittui long le kilom hi chu. Thilha bol ahile. Thilha bol he ti ahile, athu lal tenten chu. Kap man lang mitlhi long jat jat le kilom. Hoilai ham mitlhi long hi o. Hoilai ham mitlhi long hi. O Chinkholam. Hitia ka hi Meitei movie a ho them jo lou o. Bollywood movie ho them jo lou o. Ahile tulai a eimi lah a jong film thona dimset tauvin. Eimi ho tho thu ho ban mitlhi long jat jat kap ma thilha bol ngol nu chu ipi bol a mitlhi tui khat jong pot thei lou mo. O Chinkho. Hiche ho pou hi kitahsan a, hiche lai kamsoh a, hiche mingol kamsoh a hung potdoh hi, Pathen manchah ahi kiti mong mong hi. Hiche chapang ho loi hi, na hinkho hiche hi video a ki upload ahi tan. Na hinkho hi nikhat le mulpho a jachat na kivet ngam lou diu. Cha na kivet tang. Chule hitia thilha bol ngol kahiuve natia min nahina jouseu chulai pumpi a na dignity jouseu ju manga hitia video hung ki upload hi ana ve tang. Nangho dinga lhahmahna, mi vannoi pumpin mi ngol a nahin muna diu chu ana kivet tang. Lamka sung, Churachandpur sunga jong vah ngam lou a nahung umna diu chu. Hiche leitol a tou hi 1% jong nalhin lou chu nam pumpi le Churachandpur sunga cheng jong. Nahethem uva, hia chu 99% atamjo hi, hiche muda ngan kihi chu. Athet ngan kihi chu. Thilha natohna ngan hi ti kichen tah kihi chu. Nahethem uva, hia chu mi lah a jong nahung lhat ngam lou diu chu, nom chan hi. Nahung chih cheh cheh, tua nangol bang ngol hih beh tou chu. Nahet uva, hia chu bazar lah a jong hung kai ngam hih beh tou chu, nom chan u hi. Hitabang hinkho hoilai tah nanei uva, hiche mi mengnu angsunga hitia kipho kara bep dinga hinkho naman. Kaobol, thilha bol, hoilai van hoi tahtah. Hitia hi pon lum pipi kisila, kijam ngei ham. Hang? Nangho hitia hi koi in ipi nabolpeh uva, nalhuh hitia hi scam bol thei dinga, mi kichepna um nahi ham kati chu. Na tha got dan ho na. Ha? A board exam pat masang ka tha li guru. Class 10. Ama bou lou. A boarding a hung khompi ho jong mi thum lang ka pui mang guru. A sir pa ve kham kham. Siang. Hiche ho pou hi angai uva. Oh, akidang e. Pathen vang aloupi atiu chu. Man thei nahi lou ding chu. Nanu napa nang kineppi thei nahung hi lou ding. Gollhang ho dinga jong kidah umtah nahung hi ding. Nahethem a? Hitabanga thilha bol thei bep kiti chu koima chan jong nahin dei hih ve ta. Mi kisem hoisel a, dignity nei tah a min nunga hinkho man kisen a jong min. Leiset a vetlal umdan kisah lai jinga jong mi tamtah lhamah lai nang thilha bol thei bep a hinkho naman got na YouTube ma mi na ki upload sah lele. Najachat lou. Ani kingai tang. Na hinkho, na nunga hinkho tal le ana man di chu. Hiche mingolnu khut a lut nahi a chu, na kijuhdoh ahi a chu. Panna bei a Satan na hinkho kichepna man hung kei di chu. Pathen chu kavam meikong hi ti chu Hebrew bung 12 na chu. Hia chu hiche meikong a chu Pathen in thilha ho, themgao lhem ho, michonse te ho, aboncha suhmang ahi ti chu. Gotna lah gotna gimnei pen. Na, anai asai, ti kihi talou a, Pathen a chaina teng le boncha kinungmu lou hi la kavam ahi ti chu. Ahile hiche tabang lhagao meida na chu hala kinei chu. Ahile, chutabanga thohgenthei tah a bolnu chu ve tao. Amitlhi cha jong pot lou, amai cha jong san lou. Ei chu amai hi tah aga ju tabanga ga bol jia, teng lah lah alha jia. Hindu ho lhagao a kichep dan tabang chan a bol a. Chubanga thohgenthei a, chubanga lhagao mei a kihalnu chu. Atahsa chan geiya chu ahin feel doh ahile. Amitlhi long jah jah lang, amai jouse san jah jah hilang. Asongkhol a tuka jouse chu tal lah lah jing hilang, lha ahin lang le. Hia chu Chingkhulam hi angol mong mong ahitan. Hiche mingolnu kichepna bep dinga hinkho mang, hiche chapangnu hi mi vangse chungnung pen nahi e. Na hinkho kiti hi thilha kichepna bep ngen a nahung um ding. Na dignity jouse hita hi, hiche thilha angnu a hi na kijuhdoh ta chu. Hita hi nahung kiselhuh jiji uva, ama seisei a nahung um ji uva, atongkha lou pipi, ana lou pipi, ana tah dan a nahung pen ji uva, ama inchen na sip pipi uva. Nitin a maltong hounu a business hi ti khan dinga na lhau. Mingol chungnung pen nahiu. Na insung u la hung kive le gap bet bet kit uvin natin. Chihna tola kimat pouvin natin. Hitabang mi hamse insung chu nahiuve a. Hitabang mi hamse insung Satan manchah thei bep dinga hung kipelut. Hia chu anu apa tuni ka thusei ngainom uva jong nan kingai tao. Na chateu hi na kineppiu bang lou hila Satan in ahin manchah jing ahi. Nangho ngol jeh a. Ana kingai khen khen tao. Na do kham CNF dia mun hi. Ka kicha lou. Ka kicha lou, na sei ji lou na. Iti ti na sei ji ba. Doi a kichi mo mo ka ti ji. Na lou lou na sei ji o. Chinkholam jon chih dan, jon chih dan, Satan mi jon chih pa na manchah mong mong gim nei chu. Pathen thu a dinna ding la neilou, Pathen thu hil ding la neilou, Pathen thu sei ding la neilou. Pathen thu a kona amitmo na jouse aman kimu soh kei. Hiche pen chu mi ngol ho lhep lhahna dinga hiche thilha ngol ho amanchah jia, GMFDI chu doi a ka kichipsah nau ahi kati, thilha ka kichipsah nau ahi kati tia. Hichea hi mipi ho kho lhamon kit ji chu. Hiche hethei lou a, thil kidang tah dan a gel a, hinkho mang mang ho lou hi. Ani ngah tau, na chung uva Pathen gap phatna thu ahin tan ni chu, ani kinga lou tau a. Sei ding imacha ka nei talou, pi chu na ngol nau hin vana hol hi chu. Sun neo kula kun na jao ha. Sun neo kula kun na jao ha. Ipi jeh a kei min chu na phah le na nui jing ham o. Hichun ipi vetsah ham. Chinkholam kiti nu hin, abon chu kei hiche ho lou hi psychological scam ngen abol ahi. Ama business run na ding ngen a, hiche ho lou toh hin kichim khom ahi. Hiche ho lou hi guhthim a sum ijat pi ham jong kihe lou ta chu, ajeh chu sum jong ahou hita chu. Na, hitia hi kichim u hichu. Ahile sum thu kingoh kit le, akit phat microphone ahin dohpeh kit ding. Keiho hi sum kalah u hi kalah lou ham, ahin tisah kit ding. Ahile thilha kichim ahi ti kit le. Hilai mun hi ipi jeh a, ipi ti na ngohsah u ham, thilha kichim kahi ve katisah. Ahile sun neo khu ipi a namu ham tile, keiho manchah ahi ahin tisah kit ding. Ahijong chu amaho kamtah a kona hung kon lou, Chinkholam mama na kidoh doh kit ji chu. Man thei lou jo ka sopi teu. Hiche hi akicheh na tiu ham. Oh, hiche hi akicheh na tiu ham. Thilhan thu kicheh tah sei na tiu chu ham hiche hi. Molhol hi chu ka sopi teu, Chinkholam hi molhol ta chu me. Imadang hol hita lou chu me tua hi. Aketho hi chu molhol kisa hi chu me mai. Akisonna hi Pathen jong hilou, akisonna hi thilha jong hilou, akisonna hi ipi ham khat jeh a hi kisong ahin. Hitia hi eo eo hi. Molhol kihol doh ding kihet jeh a hi, akimvel a security ding, a bodyguard ding, koi koi ham hi ready sa kikoi, aveng dinga. Ahia chu microphone a hi, adei dei kisei. Ahi chu thilha ngol ho, adei dei manchah, adei dei bol a. Koiman, kachunga ipi bol them, kon kachunga ipi bol them atia. Hitia hi kichapau sah ta, Babylon notinu minthang umdan a tho chu. Solchah Paul in First Corinthian bung 4 chang 21 na kichen tah in asei chu. Corinthian mite ho koma. Lhagao a lungnem puma kahung ding ham, ahilouleh mol kahin kichoi a kahung ding ham ati chu. Chinkholam hi mol kichoi phat hita chu, umchan. Val mong mong hita chu. Umchan hi mol a, mol kou mong mong hita chu. Leviticus 19 chang 31 na hi ngai uvin lang viewer hon. Kihet khen khen tau. Chinkholam toh nabah na lou diuvin. Oh. Chule hiche chapang ngol numei ho toh nabah na lou diuvin. Bible chun asei chu. Lhakou ho henga jong chida uvin lang. Doithem ho henga jong chida uvin. Ajeh chu nakisuhboh diu ahi. Pakaiyin asei e ati chu. Lhakou. Aban tah le. Deuteronomy bung 18 chang 10 lam chu isim a ahile. Doithem ho, themkah ho, thilha doichoi ho, thilha toh kihou ho, lhadam toh kihou ho. Boncha seisoh kei chu. Chutobang chu nalah uva ahile tha jing ding ahi ti chu. Na. Pathen thu nasei chu chi. Pathen thu nasei poi natiu ham. KBCC ho jong chun. Old Testament hi natiu ham chi. Pathen thu Old Testament le New Testament a nakhan tah jeh uva. Hiche thilha ngol lou in houbung pumpi u kichepna ji chu. Old Testament langa Pathen thu giltah kisei le Old Testament ahitai natiu. Ahile thuphon langa giltah gospel kipan thupha kichen tah kisei le. Thuphon khu eiho khanga ding ahipoi. Hiche masang Pathen houbung alah mang ding nati kit u le. Bible khu hoilai pen khu jil a, hoilai pen khu eiho a ding tam ti mong mong. Hethei koima na um talou chu. Hiche a chu thilha ngol ho hi ilah uva kichem, kichem, kichem jing u na. Hahsa bai ta chu. Hia chu tuni hiche video chu ana sei behseh themkhat ga ve mei mei te kating, kei vang chu kaning ki jing hi. Kaluhsoh jing hi bou hitobang video vetna hitia react bol bol jong. Oh. Hia chun Pathen thu khohsah uvin hitobang hi i future uva um nalou diuvin. Mingol teni, Moite le Parchi hunga, Pathen dan thu som khel a dinga, Kukite ding dan thu som Pathen hung pe tai tia, i nam pumpiu langa i kidopsah uva. Crore ja ma kipu mang jal hona, Kukite kum 10 kah kitungdoh ding tia, i bungbul uva i kitun uva tua, i hitiu. Tua Chinkholam ama teni sang khoh ja Pathen hung e ti kit na, leitol a, bol thei bol mo a, thil ngol sisi thu seisah kit na, Pathen eihoupi nau ahi tia. Kao ni tin thu sei. Lhagao gilou ni tin thu sei ti kit na. Hitia i kilhep lhep diu ham kati chu. Tia chu Pathen thu i nahsah lou uva, Pathen thu a i kibulphu lou uva ahile. Ani ve tong. Moite le Palching kum 10 kah sei chu, tua hi agai neo hin. Tua hi Chinkholam ga hi ipi in lo kit ham kihe nailou chu. Ahile, tua jong Pathen thu kilo, i nahsah kit lou uva, mihem kihilna ho le, mihem in ahin chepi ho joh khohsah joh a, Pathen thu nahsah lou houbung ho i che che kit uva le, i neh kha kit diu hi. I gam u hi. Chinkholam mingol nu bouseh na mit u focus hi to. Ipi a Chinkholam mingol nu hita kichem ham. Houbung tamtah mitmo na jeh hi chu. I tahsan nau i kisuhchet lou jeh hi chu. Tia chu mingol ani tam kha in. Thilha thu sei sei thei dinga nung thei ding ready made sa mi tamtah um kha hi chu. I kilna ho jeh uva hi. Tia chu hita hi leng hiu chu la. Hia chu houbung sunga Christian kahi, Jesu nungjui kahi ti lah hi Pathen a thutah jui ngam ding mi hol hi tua hi. Pathen thutah jui ngam ding kigosuh kei tiuvin, hiche thilha ngol nu pang kisa bui bui hi poi tiuve. Paul in asei banga, mol kahin kicha kahung ding ham ati hi, Chinkholam jong hi, hiche tabang dinmun a kinga doh got ta chu tua hi. Tunia achaina dinga kasei nom chu, Chinkholam koma katepna nom chu, hibanga ching le them kisa a, thilha toh kihou thei a, Pathen manchah dan a kigel thei ning le, live debate na kakou ding ahi Chinkholam. Kei channel a pat hijongle, E Gospel a pat na, live debate na, kot kan hon hon ding. Hibanga thilha toh kihou thei a, future ding sei thei kisa, inung thu ima thu jouse he ding kisa hile, chinu hi live debate a dinga, ATM le E Gospel in kakou hon e. Ani seipeh u. Tu hapta mama dingin accept in bolsah uvin. Asei ding kahetsa chu. Ama ipi hi a. Nangni ipi a nakigel a. Pathen lhacha ho hita chu nacho hon ti kit diu. Ipi a kigel lou teni kacho lhon e. Kihou te kati. Pathen mi a kigel nahi uva ahile. Gangchal in hin solve in napi le napu teni chu. Hiche hi gavet be kit uvin lang. Ibonchauva Chinkholam mingol nu kichepna imu chen theina diuvin. Amaron amarenga kichem ahi. Ama lungngaito suhbulhitna dinga hitia hi mingol ho amanchah jiji ahi. Koimacha thilha bol ngol, koimacha kaosi bol ngol, koimacha site bol ngol umpoi. Thilha lengnu, Chinkholam le Thanglinsei in abol ngol ngan ahi, itiu chu adih dan dan. Ama teni lungdei leidam a mi amanchah lele dan hi. Kichen tah na mudoh diu ahi. Masanga kaosi ahi tia, thilha ahi tia amanchah khat chu. Kei chu kaosi te lidal pa hi atisah chu. Na, chi ga ngai tau le. Insung neo chu lamkai hi. Insung neo chu lamkai hi. Na mu a. Tun hiche mi jon chih nu sei hi ngai kit tau le. Athusei sang kihet lou, hitia kikhel lele jing u chu. Sun neo khu la kon na jao ham. Ka hon ka jao. Na mu tauva hiche mi jong nu, Satan mi jo pan alhep lhah nu kichepna chu. Khatvei le sun neo chu kaosi lidal pa hi atisah. Khatvei le tua chu kaosi te jon amanchah dan a. Very, very junior langa eisei lhah kit na. Lidal pa hita eingoh lai tauva chu ajum dil jeh a chu apology angai chu. Ajeh chu kao lidal kahi ahile, kao dang jouse chu kei noiya ahin, kao lidal pa in, kao dang ho kahe pha poi. Chule leitol chu thilha ho na eibou e, leitol a hung lut sese chu kao lidal pa in thilha ho ahi ve tia kasei le jum kisai chu Chinkholam hi. Chule Chinkholam chu mi jo nu eibou e, jo a kichem nu eibou e, mi duda eipoi e, thilha ho nu eibou e tia kao lidal pan asei kati le jum kisai chu. Ajeh chu apology akhel kit a, tua hi alidal atisah nom kit talou. Keiho manchah ahin tisah kit chu. Ahile, kao hon ipi ti eimanchah dan uva seisah kit nam. Hiche Chinkholam mi jo nun achapang ngol ho abolna hi ve kit to. Sun neo hi tulai tah minthang a. Lai thilha kao he ta sei sei jing khu la. Na ho dinga na ipi u ma khu. Ha? Mo ko ma thil ka lo ji ba mo. Ama. Mi jal a lhut jin. No, na koma na lhut ji, ama mi jal a lhut ji na. Acha, na ha pa no chu, ichan gei ding mun hi tam ta, ichan gei ding jong dong ma khu. Hang. Ichan gei to thei dam ta khu. Hang. Na boipi lou le thi le meidil a kihal sel di ve. Ka boipi lou le thi phat le meidil a kihal di na. Amin khu bang ai de mai ti ka boipi dong. Na ho le kitho na. Oh, meidil chi khu chu ka i chu kin ta ta ho si na. Iyam khat ti ding ka ti ding na lhagao ka i chu ka het chil ja ho ka i he chu. Lhagao min khu chu ka i chu so le na dang dang sang. Ta chu hai ta ta se na boipi lou le ti ta. Diabol jousei pa, tolthat pa, mi sumang ding pa, mi lhemlha pan alhep lha a. Koubru Shiva toh kihou a na Pathen mi in sol e ti thei bep ma kilep lha sa nun. Koi lhagao ka boipi a, koi lhagao hi ka it e tia na hin sei dem ka ti chu. Chingkhulam, na jachat lou ham ka ti chu. Na jachat lou ham ka ti chu. Nang thilha toh kihou nun koi lhagao na huhhing got ham ka ti chu. Ong e. Nang thilha toh kihou a tua na thilha pi jong chun ajou jou sei chu la. Khatvei le sun neo chu kau li da le he tia. Ele tua chu keiho mancha he ti kit chu. Hiche mi jousei nun alhep lha ho bep a kilhem chavei a mi lhem le le nun koi lhagao na boipi got ham ka ti chu. Chinu hi ipi bol a imo vet vet nom ka ti chu, hou na tong hoi. Solchah Paul in asei chu gel lou lang mol a kikou doh hita chu, chinu hin mol bou vat hita chu me. Hiche nu hi na. Hia chu thingnoi inoi ho jeh a kisun nu ho gamtin gel da uvin lang, chinu hi sakhu a kiche mai a chu sakhu tham a tham di chu. Paul in lhagao a lungnem a kahung ding ham ati masang a, chuteng tah le angai lou hel phat uva mol kan kicha kahung ding ham ti. Chingkhulam hi mol choi phat mong mong ahitai. Akisah dan hi henna sasa kethoh tah kiche mai in. Hitia hi eltol tah kiche ma kisa hin. Atup le adoi hi imadang ngai poi. Lhagao huhhing gu dan a kiche ma, ahivanga atup adoi chu. Building a crore crore man kisah doh ding. Aman akisah jou tan. Thanglinsei a jong chu than an sah ding. Aban tah le Nek Robert a jong chu than an sah bih kit ding. Chujou teng tah le houbung phut ten ti kit ding. Tua hi houbung a phu nom lou chu, ajeh chu sum ho khu aman a control, achanga ki control le a houbung phu ding nom lou chu. Sum sisi khu anga kihui a, adei di dan a kija, anop le mi, api, apachat khat, api, aseiset khat, angolsah. Hetao sum khu aman dictatorship a, dictator power a control hi chu. Eia khu houbung kiphu tan ti le, keiho Pathen houbung phut ding eisol pouve. Ati sah kit na hita ho. Mi vang a thu jo mong mong chu hiche thilha ngol nu in thilha manchah le tia thilha leng nu ti le a. Hiche mi ngol ho vang a thu jo mong mong chu mi upai um lou chu mi. Hia chu kingai tang, koi ham damun meidil jon ding. Bible hi kan sim hi ngai tang. Na lung na lai in la Pathen thu la chang thei pon. Viewer ho beh ngai ding hin sem doh inge. Koi ham damun meidil lut ding. Koi ham damun a thi ding ho chu. Thuphon lekhabun kicheh tah a sei. Hichea hi mi chonse ho chu damun meidil a kile lut ding ati in, koi koi ham mi kichase tahsan neilou thet um ho, tolthat te ho, tolthat te ho ti jong hi kaha sei nom lou chu. Ahivang tolthat te ho ti jong hi kimel cheh tang o, Chingkhulam. Aban tah le doi choi ho, milim hou ho, chule mi jou ho ati chu. Koi ham mi jou chu? Sun neo chu khatvei le kau li dal he tia, khatvei le kau son ka manchah he tia, ajou jou a kipei nu nangho tabang chu chu meidil a kilhem, se lut ding. He tam. Nang Pathen thu kichepna hi tang, nang Pathen mi ho chou hi tang. Tua hi Pathen in phat na pi jeh a, ka pho pho thei nei chu. Keiho pho imacha hung lou ding. Chunga pan, na luyang tah an jep ni le. Tula na chu lam jong na het lou ding. Na ngol li chu. Gamsung pumpia na ngol li chu. Mi ngol na hung kisu. Chingkhulam mi ngol hung kisu di chu na ve to. Ka sopi teho. Mi ngol hung kisu di chu. Thilha ngol a ngol nom ahi in, mi ngol hung kisu di. Oh. Phate kei chan ni kivet jing. Chule na thilha pi na kausepi chun sun neo chu lhagao mangthai tai, nangin na boipi lou a na huhdoh lou ahile damun meidil a kigou ding tai, ati ahi. Hitia thilha jouse ho thusei po a chu kilhem a, lhagao mangthai ngailu kisa ni. Ken vang ka Pathen thu himtu chemjam, hiche Pathen thu mangcha chu thilha toh na kichepna ka kom uva, lhagao a na mangthai dan ka mu, ka kom uva, Pathen a kona vah mang jal le, thilha toh kichim khom nu, thilha vop nu nahi dan kichen tah a ka phondoh pi nahi in. Hichu tunia hi Jesu Christa natahsan a, Pakai henga nachonsetna ngaidam nakithum a, nahung kile kit na, Calvary Cross a Christa nahuhhing dan le nalhatdamna pen chu tunia hi nakisan kit na dinga nalunggel nahei dinga kakou nahin. Tunia Pathen aw hi najah a, Pathen thu kisei hi natahsan a ahile, nasunga thilha sagi cheng, thilha 666 cheng, hiche ho jouse chu aboncha mang ding ahi. Aboncha Pathen in nalah mangpeh ding ahi tia kasei ahi. Ahinla nang hiche chu tahsan nomlou a, thilha joh nakidop lut a, thilha thusei ho joh de nakithumapsah a, hitia chu pan nalah a, ahivang lhagao mangthai ngailu dinga nakisah. Koiham lhagao mangthai ngailu, tunia ikivet ding. Hijeh chun kakouna chu hin accept in lang, nang toh Thanglinsei toh kicheh tah a, koiham lhagao hinkho ngailu, koiham Pathen thua thusei ikivet diu ahi ti hi kaseidoh nom e. Achuti lou ahile, pastor jousen mol ahin kichoi a, nahung jep vah ding tah chu. Hijeh chun, kathusei hi hin ngai in ti chu, tunia hi kamdam anem a, ngailutna jal a katemna ahi e. Hichan chu hitante, a video dang ho ivet uleh lhum hin o, kabol nomlou ahitai o, hichan chu hin phat sot tah in la tauvin. Kidah um mihem ei bou hiche mihem. Tabanga nakipuisah uva. Nathi teitei diu chu hiche nu lhep a naum. O, nathi teitei diu ti avel vel a kasei.